Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaga ni Don Roman ka ni Anthony ti Parikot, may papan ka ni Victor. Kat dita, nagdesisyon nga rod ni Anthony nga agawid iti Pilipinas. Iti panagawid ni Anthony, kinasarita na ni Janice kat nagkidaw dayto iti despensa, gapu iti madi nga aramid, iti kabsat na. Kabayatan ti panagis istorya da Janice kan Anthony, kalaat asim makit ti tiyan ni Janice, kat dagos mat nga rod nga impanda iti ospital. Gagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo italawas na napauluan. Pamatag ti ama, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Masapol ang makasaritak ni Manong Victor. Saan ang mabalin abay-bayan nalatan ti responsibilidad na kadagiti aginana, Papa? Oh, adto iti cellphone ko, iho. Awagam ti kabsat mo. Nay, adday tang ti doktor ana nga si kaso kan ni Janice. Umasidagan dito ayan tayo. Naimbag nga orasyo. Da kayo ka di ti pamilya ti pasyente. Wen, Doktor, ipag ko ti pasyente. Kumusta ti kasasahad na? Nakapagpasngay ka din? Wan, nakapagpasngayan ti pasyente. Isu na laeng, tada bad news ko kada kayo. Apay, doktora. Anya tinapasama. Ay, una yan tinapasamak kan ni Janice. Pimusay po iti panagpasngay na. Sigun iti doktor. Narigatan ka no nagpasngay ni Janice. Nga isumit ng tigapuanan ti panakatay na. Nakakaasimot ti anak da Sir Victor. Naulila anasapa iti ina. Piman mati apo ko. Sana namarik na ti pamatag ti may sangay na. Sapay kas jay mat ni Victor. Amuna nga umadanin ti panagpasngay ni Janice. Ngam di naman laas kasuhan. Inawagan nun ni Anthony ni Sir Victor. Sapay kumangarod taumay ditoy. Iti kasta, makita na mo't ti anak daken ni Janice. Nasayaat matay may kaadagos dito ospital, Manong Victor. Unay kamaten, ammom nga umadanin ti panagpasngay ti nobyam, ngam di mo man la asikaswan. Anyat serbim nga ama, ha? Iso ka ding inawagan nak dito, tapno sermonan nak, sika, ha, Anthony? No dahi tamot lang karamidan. Di na ko man pinaumay dito ospital. Total, anda kayo mat ka ni Papa ang mga sikaso karagiti agina. Saan mo ka di nga amuan? No anya ti kasasaad ni Janice, Manong? Saanan? Gapot sa anak nga interesado. Nga uray ibagakkan ka. Anatayan ni Janice, gapu iti panagpasangay na. Anya? Natayon ni Janice. Juan, gapu ta narigatan. Gapu iti panagpasangay na. Sapay ko ma, tadi mo to pagbabawyan da ito'y nga inararamid mo, Manong. Ken sapay ko ma, ta saan to amatawid ti anak mo ti ugalim. Ti kinairresponsablem nga ama. No agsasawa ka, kunab na no perfecto ka, Anthony. Jack nga rod kaya ti maadan iti responsibilidad. Iso ano kayat mo? Sikan ti makamoy ti ubing. Total, nasayaat mo ti kababalin mo. Nakitak itay ni Victor dito ospital. Ngam pimanaw matladagos, Anthony, iho. Wan papa, pimanaw. Apaman anapirmaan na ti birth certificate ti anak na. Kasla di man la naglitay iti napasamak kini Janice. Di na pa'y inubamat ti anak da, sakbay apimanaw. Bayan tayo pa lang ni Manong Victor. Gapotag sakit lang ti ulo yo. No kanayin nyo abagbagain. Iho, agawid ka pa'y lang iti balay. Siya kung ti makamot ito'y. Awan pa'y pulos inanam. Talagang agawid ak pa'y lang, papa. Gapot amarik nakmat ti bannog ko.
Agsubliak to inton madamdama dito eh. Iti kasta. Adda mga sikaso iti kaanakak. Wan gayam. Anya ti plano iti bangkay ni Janice. Mayawi di balay. Nawagak itay ti pamilya na. Kat nakasaritak ti inana. Kinunana nga itilangan mansyon ti pakay masayagan ti bangkay ni Janice. Gaputawan mat mabalinda apang imasayagan ijay balayda. Isudalaengen ti mapan ijay mansyon. Imbag man ta na panunot mo tinagbakasyon dito syudad. Uwan gapot ta saan kamat ngami na nga awid iti lugar tayo ading kaw. Amok ngami na makumikom ka. Iso asyak lang ang tinagpasyar dito yung syudad. Ay, talaga ang makumikumak dito yung mansyon. Kan may sa, awan mo ti aramidok ijay lugar tayo. Iso dito yaklatan Sa dino nga itayan da Don Roman. Napayadak-da kayo lang tiyan da dito yung mansyon. Ay, kwa. Adada ijay ospital. Nagpas ngay nga min tinubyan ni Sir Victor. Iso na lang tanatay. Kasta ka day? Ay, kasimot nga ron Wen nga rod Iso nga inton malam. Agsubliak ijay ospital. Tapno kadwaak da Sir Roman ang mga sikaso iti maladaga. Ken sigurado nga asikaswan dama ti bangkay ni Janice. Turay, madamdamalaeng isang putdan ti bangkay ni Janice. Paumay meten dagiti kakabagyan na dito yung mansyon. Nakasaganan ti amin, sir. Imbaglaengan ta nakapagbakasyon ni Manong Elmo akabsat ko dito'y syudad. Iso nga adda kadwami amang isagana kadagiti masapsapol para iti pan nakalamay ni Janice. Simangpet ka din ni Victor. Ay saan pa'y, sir? Amang ano inton madamdama pa'y asumangpet. Anyan ti anak ko. Kasla di man la nagliday, iti pan nakapukaw ti kayanayat na. Di na pa'y pulos maasikaso ti mismo nga anak da. Nayakaran iti regular asilid ti kaanakak dito ospital. Sigun iti doktor. Mabalin nanti ma-discharge, kalpasan ti duangal daw. Ay, nakakaasim at ti kaanakak. Nasapa na ulila iti ina. Kat ti ama na, irresponsable met. Nakariingan ni baby. Umay kan baby, ubaan ka. Di ka nagsangit, tuwan? Adalang dito ni Tito amang bantaykan ka. Hustunan, baby. Antay ta, nagsardeng nga nagsangit. Baby, uray no ulila kan itiin ha. Kan di na ka maasikaso ni Manong Victor. Saan ka baybayan, baby anak? At lang dito'y parakan ka. Ibilang ka, kaspudpud no nga anak ko. Dito'y matgayam tinangimasayagan nyo ti bangkay ni Janice, papa. Kanda kayo pa yun, tinaggastos. Wen, gaputawan meten ti sabsabali kini Janice. Kan isumet ti ina ti anak yo. Isu nga awan nga rod parikot kanyak, no siyak ti agastos. Nagasat maten na iti dadakkel na no kasta. Amang ano pagkwartan da kayo pa eh. Gaputan nasingput kayo launay kadakwada. Saan damat siguro nga aramiden dayta. Ta saan damat siguro arupat kwarta. Oy, Victor. Ingkamat ko makitain ti anak mo di ospital. Aywanam kumamet. Saan la day ta makibarbarkada ti aramidam. Apay ko maamapanak pala ijay. Ang damat niya Anthony, ang mga sikaso ken kuana. Ken sigurado a sermonan nak tumanin da ijay no makita nak.
Sa nasaysayat lang nga saan ako na mapan iti ospital. Ay na, naglungpo metuntoy ka anakam, Antonay Barok. Karupro pala unay day di Janice. Hawan nga rod, manang duray. Sayang. Gapot sa saan man laan nakita day di Janice ti anak na. Kaslasikan ti ama ni Baby. Kaputa si kamot ti mga asikaso kinkwa na baraw. Talaga akasta, Tata Elmo. Nakakaasimot ngamin ti kaanakak no baybayak. Awan gayam, da kayo pa'y lang ti mangkita kini baby Asikasok lang ti bill dito ospital. Kalpasan na, agawid tayo mata ni Diamansyon. Sige baraw, da kami ti makaamaw ka ni Baby. Itata na itabunan ti bangkay ni Janice. Agsubli ka di pa'y lang iti Amerika, Anthony Iho. Saanin, Papa? Dito yaklangan Pilipinas. Tulungan kayo langan ang mga sikaso ka nagitinegosyo tayo. Kan may sa? Diyak kaya tapanawan ti kaanakak, Papa. Gaputa nakakaasimat. Sigurado ngamin asaan tumat lang nga asikason ni Manong Victor. Kaslasikan ti ama ni Baby. Gaputa si kameten ti mga sasikaso ken kuana. Sikan ti mga raramid kadagiti responsibilidad kumani manong mo. Amoyo, Papa. Iti kastoy nga aramidak. Nalipata kon anaming pinsan ti pan nakapaay ko, gapo ken ayat. Pagyamanak lawanay, gapo tadimteng kadatayo ti kaanakak. Uray no saan ko apudpud nung anak ni Baby, ay wana ka na imbag. Ipariknakken ko na asaan nga agmaymaysa. Gaputa at datayo amang ipatpatagken ko na. At tuyin ti kape nga impatimplayo, Sir Victor. Madamdamalaang maluton ti pamigatan. Mabalin yun tumutan ti mangan. Sige Doray, hindi sumlang di talamisan ti kapek. Kapyak to inton madamdama. Sa dino nga, iti ayan da papakanan to ni. Ay, nakaturog pa ni Anthony, sir. Napuyatan ngamin anangay aywan ka ni Baby idirabi Nimot papayo, nasapa arimwar. Kasta ka rin. O sige, panawan na kang rudan dito iterasa. Isagana yung ton ti pamigatan, kaputa mabisina kon. Sige nga rod, sir. Ayabanda kayon tulaangan no nakasaganan ti makan. Sige. Hindi ba Charles di mauawan? Anong katibagana ya? Hello, Charles. Hello, Victor. Sa dino tiyayan mo ita? Adag di ti mansyon. Apay ka di? Agkita tayo doon madamdama. Ilibre ka manan iti arak. Ay, katwa na. Ibagam nga rod no sa dino ti pagkitaan ta. Kanuan niya nga oras. Iti kasta, mapana ka dagos. Ita lang manan nga inawis nak dito ipar, Charles. Nabayaga dita nagkita. Una, tabi si akmat nga minakanayon. Anyay, kumusta mo't tibiyag ti maysa nga ama? Handamag ko, anatay gayam ti kaayan ayat mo, iti panagpas ngay na. Well, isa dapapakan Anthony, ti mga asikaso iti maladaga. Anya? Saan mo nga as-asikasuan ti anak yu iti day dinobiyam? Saan? Awan mo't amok, may papaniti panagasikaso iti maladaga. Kan may sa kayat ko ti abda iti ruwar. Ngam ti agkulkulungak nga agaw awir iti ubing. Alakit din, agurdertan iti arak. Ipapas ko man ti aginom ita. Sir Roman, kitaan nyo ni Anthony. Kasla saan na mabambanaw ang mga asikaso iti apuyaw. Uren no kanayo na mapuyat kat saan nga grek-reklabaw. Pudno day ta, Elmo. Nakita no kasano ti kinaragsak ni Anthony, ididimtang ti anak ni Victor. Sana na malaglagip ti sigo da kayan ayat na.
Kan sana pa yan na kaya tagsubli di Amerika. Nagasat pa lang ti anak ni Sir Victor. Gaputada kayo kan ni Antonay amang ipatpatag kan kuana, sir. Ang dumalata no ni Sir Victor mismo ti mga sikaso iti anak na. Awanan ti maramidan tayo. Gaputa talaga nga responsable ni Victor. Nupay kasta, mamati ak nga iti may sangal daw, katagbalbaliw tumatlaeng ti anak ko. Sige lang, Charles. Agurder ka pa iti arak. Ipapastakit di ti aginom. Makay suna. Ay talang nga nagkadwata man. Ang parts, nabartagkan. Ang mga nudimon kabalan ti agawit. Kabalak. Siya pwede ko na. No kahit mo, itulod na kidiman siya na pama na malpas na ginom. Gustong ti arak, parts. Intun sumarunong tumanan nga ginunta. May kagit din. Itulod ka nga agawit. Kalpasan na, agawid ak tumaten. Lukatan Ay. niyo tiket! Ay, sos. Duray! Ay, nabartak Lawan manan ng asim bigay. mangpot ni Sir Victor. Ay, unay matan. Sa akong ti mangilukat iti gate, manang. Kitaan nyo pa lang ni baby. When, sir? Duray! Lukatan tiket ko lang! Kapag nagbayag ka! Ha? Saan? Unay yun ni Sir. Ay, ang mga numakariing ni baby. Gapo iti kinaariwawa na. Wow! Timad gayam kasising putanakam sat ko din ang ilokat itigay. Imbag man ta nakaring ka pa, ha? My brother. Wen, gaputa nakakaasimat ti kaanakak, naawan ti mang bantay kan kuana. Kasanumat ngamin, imbes as sika ti mga sikaso kan kuana, saan mat? Gaputa day talang agbarbartag kan makibarbarkada ti ammom nga aramidan, manong. Ala, umunag ka. Ito na pa nagsasaom. Kaslay bagbagam nga awan sirbik. Kaputa na tala makibarbar ka na tamo karamidan. Basta ka na. Ay, Anthony ha. Tanagam ti pa nagsasaom. Nanusan madanog ka na. Ha? Sige, aramidam, manong. Apay, mapaiswan ka iti ibagbagak. Pudnumet ngamin asan mo nga asikaswan ti anak mo. Tapno ibagakken ka. Awan sirsirbin nga ama. Anya ti mapasamak iti panagrikyar da Victor ken Anthony. Gagayam, di uliwayan na denggen tituloy ti seryetay wita alawas na napauluhan. Pamatag ti ama. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ko na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.